Go try sleep inside. Wawa. Ah, I think we should just give them a trial now. Omo, this man dey beat o. Shut up! Diva. Wahala ya je. You wey thief our neighbor money nko? Kowa ya san Dangwale da Baba, look at your phone. Kowa ya san Dangwale da wawanci. Okay. Kowa ya san Dangwale da wawanci. Which kind you go bring two coke? Baba, I thought you said two coke now. Will you keep quiet? I say make you go collect one coke with one bread, na you go collect two coke o. Eh? Na your night food be that wey you don chop. Okay, send me now. Treasure, the best producer. I tell you something, go go dey do another thing for na. Baba, my own coke. When you go get sense, oh. Now when you go get sense, oh. Yes. Cause the mumu is too much, oh. When you go get sense, oh. When you go get sense, oh. Now when you go get sense, oh. Cause the mumu is too much, oh. You don't enter one chance. Tell me, Baba. This one. Baba, give me transport, man. I give the bike, man. Oh my God! Wow! How much? 500. You don't know nothing, but I'm gonna tell you something. Okay. Diza. Sanu, Baba. Sanuwa. Àjẹkún ìyà ni ó jẹ. Okada. Siya, kar ka je ko ina, ka dan tsaya ka ji, ka ji ko? Ka yi hankuli ka siya. Ah, Baba. Ah, you don't know if they're coming. I no know say dem dey come here o. Eh? And nobody even say make you even call me, tell me say, ah, see o, my pikin dey come your place. Eh? How can I know you? Oh, that's not right now. No, no be this guy wey go break person motor glass. Na papa and mama come talk say mo come dey with you for holiday. Shut up! Diza. Na mama tell papa say you na him brother. You no need to come. He say mo come. You wey thief our neighbor money nko? That one no be last month. That one no be last month. You are doing well. Èmi ẹ. Wetin family dey even see me as? I think I like them. Oh. Come comot for here. Eh? I no go like them. Oh, so that una come give me high blood pressure, ko ba haka ba? Eh? Soje. And una. Where the food wey dem give una say make una carry come here? Mama no give us food o. Na only our bag na we carry come. Wahala ya ji. For this hard time, eh? Wey be say everything cost for this Nigeria, You can be prosecuted for that. Na him my brother go send una comot from Niger State, make una just come dey with me. He no call me no, number one, eh? And he no even say make he send food something wey we go chop. Na only cloth una carry come, ko ba haka ba? So now na cloth we dey chop for our house, eh? Nge, abi wetin you think say? Ah, I think we should just give them a trial now. Go try sleep inside. Wawa. Omo, this man dey beat o. Make una come. How much carry una comot from Niger State come here? Na 10,000. Èmi ẹ. 10,000. 10,000 naira. Yes. Wahala ya ji. That 10,000 naira, you say una father leave that money now, you no go use am take dey give una food wey una go chop. And na me still pay transport wey una use take come my house. Ko? In fact, ba damuwa, ku zo. Come. So, e get wetin I wan just check. Kuna ji ko? Eh? When una come for this machine, who sit down for front? Na him. Na you. Na him dey front. Na you. Na you. Na you dey front. E don do. Ya isa dollar. Ah. I say when una come for this machine now, na who bin sit down for front? Na him sit down for front, na him. Okay. Na you, na you, na you. You don do. Wa you? Haba. So who go sit down for front now? You go sit down, na him. Eh? Na him. Kekwo? Oya, climb, you get wetin I wan just see. Yeah, no worry, just wow. After that, una go enter house. Oya, you ma follow am, you get wetin I wan see. Ehen. Okada. Ka yi hankuri ko, na ci lokacin ka ko? Sorry, no vex. You know where you carry this idiot from ko? Na sani. Ka san junction din? Na san gurin. Return them go back there. 1000 zai maka? Zai yi, na gode. Ehe, to. Gashi ko? Na gode, sir. Ah, ba damuwa. Wannan zai maka ko? This money no go do us o. This transport no go do us o. Transport no go do. See, you see the way wey dem send una come, wey be say dem no give una shishi, so that make me, wey dey here dey suffer my suffer. I never even finish with this my pikin wey be say dey wan kill me for here. Now I come gather the two of una. Make una go, if una reach Niger State, ko, your father and your mother go pay una transport. Shey una hear? Eh? Na so family people dey do o. Eh? Mutum zai zauna nashi kawai, just sit down on your own before you go know. They go carry pikin dey send, dey come dey give you. They no even know whether you even you don chop belle full. Eh? Shegunaye. If you like, make my brother call me bad person, no concern me. Seje. So you wan reduce your children so that you go see enough food chop, make me come dey struggle for here. Wa you. Come on.